mesa, Jesus ken kai serbili, suken bagini, Jesus ken kai serbili. Ado dagiti pannubok, ado dagiti pakarikutan, ngam ti tarigagay ti Diyos, ti kayat na, agbyag tay latta, para kenkuana. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention, ti paksa family. Manakabalin ka nagnanayon a Diyos, ipaay mo kadi ang mapudnuan mi ti makiranod kadagiti misteryo ti panagtutuok ti Apo, tapno maikari kami iti pamakawan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Denggendak, da kayo nga adayo apagilyan, da kayo at tao nga agnaed iti adayo. Pinilinak ti Apo sakbay anayanakak, ket dinutukan nak nga adipen na. Pinagbalin na dagiti saok akas na tadem akampilan, sinalak ni banak kadagiti imana, pinagbalin nak akas lapana, natirad ken si sasagana a maibiyat. Kinunana kanyak, Israel, sika ti adipen ko, gapuken ka idaydayaw dakto dagiti tattao. Kinunak, awan serserbi tinagbanbanugak, inpan ko ti amin apigsak, ngem awan tinagapwanak. Nupay kasta, padayawan nak ti Apo, isu ti gubwayan ti pigsak. Dinutukan nak ti Apo, sakbay iti panakayanak ko, pinagbalin nak nga adipen na, tapno isulblik dagiti tattao na. Tapno isublik dagiti nawarawara nga Israelita, kinunana ti Apo kanyak. Adda nang nangruna at trabaho, nga ipaaramid ko ken ka nga adipen ko. Saan monto lang nga isubli ti kinatanok dagiti Israelita ang nakalasat,
ngem pagbalinen kanto pay asilaw dagiti nasyon, tapno may salakan tintero alubong. Ti sao ti Apo. Sa wekto ngagmalmalem ti panangisalakan mo. Natalgedak o Apo, no addaak iti sidong mo, di mo kadi ipalubos ti panlakap parmek ko. Gapu tanalinteg ka, tulungan ken alawen nak, wen ipangag ken isalakan nak. Sika kuma tinatalged abato apagkamangak, natibker asarikedked amang salaknib kanyak, ta sika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalen nak o Diyos, iti panakabalin lagi. Sika o Apo Diyos, tiyan tinamnama, manipod kinaubig ko, sika ti nagtaktak, sika ti nagtaklinak, pinalakiban na manipod panakayangan. Saritaeg ko, adun tupay na entiyak mag-isao, isuro na po Diyos, malipot pa'y inaubig ko. Ket at papanita, saritaeg, pailaeg, dami kinakaskas na aw maaral. Sa sa uwamaka itetiya Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Idi madama ti panangrabiina akadwa na dagiti adalan na. Kasta unay ti panakariribok ni Jesus. Iti kasta inlawlawag na. Ibagak ti podno kada kayo, may santo kada kayo ti manglipot kanya. Nagkikinita dagiti adalan, tadidaam mo na si asino kadakwa dati sarsaritaan na. Agtugtugaw iti abay ni Jesus ti maysa kadagiti adalan, daydi indumduman ang inayat. Sininyasan ni Simon Pedro ti adalan ket kinunana, saludsudim man ken kuana no si asino kadatayo ti sarsaritaan na. Immasideg dayta nga adalan ket nagsadag ken Jesus sana dinamag, si asino ti kunam Apo. Ti pangtidakto ti isawsaw ko iti atinapay insungbat ni Jesus. Nangalangarod iti tinapay ket insawsaw na sana inted ken Judas nga anak ni Simon Iscariote. Apaman ana isakngol ni Judas ti tinapay, simrek ni Satanas ken kuana. Aramidem adagos ti masapol nga aramidem kinuna ni Jesus ken kuana. Ta saan anaawatan dagiti sisasango iti lamisaan no apay akasta ti imbaga ni Jesus ken ni Judas. Agsipod ta ni Judas ti agigigam iti kwarta, impagarop ti dadduma nga adalan, kadagiti adalan nga imbaga ni Jesus ken kuana a mapangumatang iti kasapulan da iti piyesta. Wenno mangted kadagiti na panglaw. Idinakan ni Judas ti tinapay rimwar adagos. Rabii idi nakapanawon ni Judas kinuna ni Jesus, maitanok itan ti anak ti tao. Ket maitanok met ti Dios ken kuana. Ket no maitanok ti Dios ken kuana, ti Dios met laeng ti mangitanok iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos. Anak ko basit laengen a tiempo ti kaaddak kada kayo. Sapulen dakto ket kasti imbagak kadagiti Hudyo, kunak met ita kada kayo. Di kay makaumay iti papanak. Apo sinaludsod ni Simon Pedro ken Jesus, sa dino ti papanam. Di mo mabalin ti sumurot kanyak ita, ngam sumurot kan tumetlaeng insong bat ni Jesus. Apo apay ajak mabalin ti sumurot ken ka, kinuna ni Pedro, si sasagana ak amatay, gapuken ka.
Anya si sasagana ka amatay gapo kanyak insongbat ni Jesus. Ibagak ken ka tipudno, ibagak tipudno ken ka sakbay nga agtaraok ti kawitan. Di Ebanghelyo niya. Kaya yung panagalan si Judas, mas labadi niya. Takas na maglilipot, automatic na maglilipot. Judas na muna tayo. Basta nagbalik yung connotation tayo na nagtapos na ng Judas. Nakikita mo naman yung tinatawag mo kay Jesus. Ano mo siya tinagal kay Jesus. Sino nagtakaw si Santiago at Jesus. Nakaasi mo niya, Jesus na mairam raman. Hindi yan yung Judas. Kasi lagi connotation tayo yung Judas. Tapaya, liliputan na naroon the greatest yanaganan, manglilipot. Iso nga natin connotation tayo yung Judas na tayo. Kasi na nagdasos lang tango. Ano ba handa mo nga ni Judas ka na isalaan? Nagsalsalusod yung comment na jay humili tayo. Apay narod ni Judas ka hanga na pati jay langit naman ang nasi. Nagpunangahaan. Nagpunangahaan. Sugarod na napan nagbukkel, iso na nagbitin. Iti na ilapo na ni Apo Jesus. Napan nagbitin. Panimbitin yung bagbagin na kay angin sa apayan. Sign ti pa nagbabawi na. Kinaharami na. Senyal ti pa nagbabawi na. Ijay na harami na. Iso nga po na there is salvation in Judas. There is salvation in Judas. Ora di katakpiran na manglilipo. No kitaan tayo di jay kinamanang nga si Diyos. At dapat lang salvation kanya. At nagbabawi nga ro di jay na ilawan na nga. Hinarami. Katikong ko na tayo. No Judas po na tayo. How to deal with Judas po na tayo. Sa lutsudan tayo. Hantay kaya ti mapanaganan ti Judas. Ano at damang lilipot nga gayon mo po. Judas ka. Pag na tayo, hantay nga kaya. Nung pampanunutan tayo, sino mo ti Judas? Itibiyang tayo. Anya ti madama nga Judas. Ang lang nga tao mo, anya ti madama nga Judas. Kanya tayo. Ay itibiyang tayo. Nabaliktad din tayo. Ano, kas ano kabayag ti kinahudas mo. Kas ano kabayagan ti kinahudas mo. Dagdag sila na yan, isubli tayo ba't tayo. Kas ano kabayagan ti kinahudas mo nga si kagayang ti mangyat adayo ka lagi ti tao. Kiniako yun. Uno si katimang dadada, hindi pamati da. Uno si katimang liplipot. Ekram kati trabaho, hamumaaramida. Manglilipot ka. Hamumasaya atin. Manglilipot ka. Nung ti salutsudan tayo, sino ti Judas ti Diyan tayo? Siya sino ti Judas? Nagado at yung mahudas ti Diyan tayo, anya ti Judas ti Diyan tayo. Manglilipot kanya tayo, mangpasakit kanya tayo. Dahil tayo, intid mo kaayat mo, intid mo na biyag mo, nagserbi kang masayaan, ang namugayang mo sa papakan, lipliputan na kamugayang si Asino. Kumuna how to deal with Judas. Niya po Isus titulagan tayo. Although narigat nga arami ng kapsakat, niya po Isus di mission na mapanak sumrat di Jerusalem, mapanak tong kalit ti mission, and yan masapong na matayak, mailan sa akin ti cross, tapno at panagungar, tapno dakdak guilty, tapno umay ti panakaisalakan ti luto. Ngam di ayat niya po Isus, saan nga inapiktaran di Kristi Judas.
Nagtalinaod lata nga Jesus isuna. Haan nga limaban, haan nga naupan, haan nga haan nga na nagbaliw. Ang nga nagbaliw di ayat na. Kaya di karkarit na kanya tayo sa ado ti panlubog ti biyag, ado pa karigatan. Look at the sayings. Kitaan nyo dagiti sa santo. Uray idi ba patayin de sugat ti kinamargan ka. Uray no aging gana ti maudi nga angos ka. Handang inatitaran di pamati dati ni Apo. Uray pa ito natutulog. Kasi ti torture ka hambang aggabi sa bali na dato. Dato yung laon kanya kayo. No natatsin di trabaho. Maybe nag-torture. Nung tikayat na naapektaran di members of our family. Isudat mang torture kanya kayo dato. Nung tikong kuna na dagiti ka katwa tayo. Dagiti ka parokyan tayo. Dagiti pumat na bagay mo nagkaragatan mo po rin nakapot ka ako. Lamot na. At danto na pa. Dagiti ka rin lang. Ano apektaran tayo. Go. Agriga mo. Kasi pag nagkaroon ng bagahan. Agriga mo. Naroon na tayo. Pansin tayo ng gano'n. Ito taga sa iya. Nakansin ko ang basin. Kaya hindi na pisang sa lukso. Buhay mo rin ito. Pagkakaorin mo. Palit mo. Ayat mo. Saan ko na naman ito? Saan tayo lagi ito? Saan tayo lagi ito? Ang narapit naman sa ibang pati ng narapit. Napagkumpirasan tayo ni Pedro, nagtima. Matayak mo, numatay ka ako na naman nagtamanan ni Pedro ado dardaras ulos na. Matayak mo kung anak ay among Pedro ko na ni Apo Jesus na into nagtaraog ti kawitan namin lonton nga inlibak na. Napipiyapay ni Judas ta idin sa usaw ni Apo Jesus di tinapay insakmol na sinerdik ni Satanas kunana ha. Pagkumpara rin yun ni Pedro kin Judas. Isuna ka talaga sinerdik ni Satanas description na rin. Kini Pedro kunaan natural kanya na kunana lumaban na uray no matay tayo talaga ang pinataya. Sumurot at pinsan. Tingnan ko naman niya po ito. Kaya ito no agyo. At taraot ko mo nang nanginuslong kong hindi ba. Ano tayo mo na dumag. Hantay mo nalubanan di sa kanasaan. Sometimes we are not Judas. Sometimes we are Pedro. Hindi ko tayo ng iba ko ng apuso. Nagduma ko. Kaputan tayo ng takder. Nagduma ko. Kaputan tayo ng panutnag. For the sake of no napintas jay nagan tayo, napintas di maarami, hanggang dumagatap na awan tikulohan tayo ni ilaban di pudno, hanggang dumagat Pedro tayo kari tayo nga kari. But look at Peter, no ni Judas, naghang, sign of repentance di dyan. Ni Pedro idi nagtarap di kawitan na lagip na di baga ni Apo Jesus, napan naganugog. Napan naganugog. Yung ginakapsot na na-realize na mulaon, napan nagsangit mulaon ni Pedro. Iso nga ko na ko na mga na po Jesus kanya na you are rock, Simon, you are rock. May saka pa to. Kinagkapsot nga bato. Darasudos nga dadaulo. Ngam idi napan idi ni Pedro idi na nalagip na yung baga niya napan naganugog. Anya rin dyan simbolo ti panang babawi. Simbolo ti panang pagbabawian di jay kinakapsot. Kasi mo niya po Jesus kanya tayo isugarod ni imay na tayo inarako. Imay na tayo inayak. Tapay. Di mo ti
tulungam ipamukan niya na. Dahil kami nagdumaan tayo nga tao, no, daduma ko, no, nakapsot ni kapsat mo ko, Allah, husga amot ten, ikulasay mo haan. Baka ti kaya na katulungam agsubli. Iraman tayo pa ti karkararag tayo, ni Donami Hernando ken ti pamilya na, ken pagyaman ti may sa kabsat ken ti pamilya na. Panagdaton. Benisyo ng buwan ay tu'y datun mi. Itinagan ni Jesus, isagot ni Kenha. Isan kami sa idatun mikita, nenggem kanatu araraw mikita. Tisan kami sa idatun mikita, nenggem kanatu araraw mikita. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin na amin. Iya po awakan na kumari dito idapon kadagita imam. Ket may paay pakaidaydayawan ken pakaiglorian tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasanton nga iglesia na dawatin mi apo takitaem kad asiaasi dagitoy daton mi ket da kami apakiranodem kadagitoy parabor mo ipaay mo kadi na malakaman minto ti amin nga ibunga da gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma'am. Itag-ayo dagita puspuso yo. Gadanis na kayo diyan. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigot mo. Podno na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taammo mi nga sidigan dagiti aldaw iti makaisalakan na panagtutuok ken nagloriyaan na panagungar ni Kristo. Ket iso ti pakaparmekan ti tangsit ti demonyo, ti pakailagipan ti misteryo ti pannakaisalakan ti tao. Ket gapo ken Kristo agrok babi tadayag mo ti ehersito dagiti angheles. Ket iti agnanayon agraragsak da ita saklang mo. Ket dawatin mi ti palubos mo kuma. Ta itimpuyog memet na kurapay atimot mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Dia po a Diyos, dagiti amin apaswan. Di langit ken dagat, nagdugay di pakaiday-dayawan. Hosana iti kaatwan, madaydayan. Diyo may tinagan ti ako, Hosana iti kaatwan. Pudnoon ay apo, mabiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto.
Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kaning ka panagungar, inakam insalakan, sika ananubot. Iti nga rod panang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat nga anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon kaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan o manugot ti sulisong, isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kakupang tituray, ti panakabalingkin dayaw, kaganayang di kausap tayo. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya aggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, norigat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo, Kristo ka ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kapya.
Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakaniyak, nanti may salain na saom, mapaimbagton to'y kararwa. Babawi tayo kadagiti basbasol yu ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko hunani Apo sana anak taleken ka intang sito ukot ku abi iksan ket sinago na maymaysan ilubong ken di awis na magbabawi kayo kadagiti basbasol yu ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan mo hunati Apo. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, iti pannangan mi ti makaisalakan na parabor mo, babaan da iti asakramento, akinayat mo amang taraon kada kami dito'y abiyag. Dawatin mi ita kaasim, tamairanod kam to kuma iti agnanayon abiyag. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumain. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo Diyos. Kayo iti amin na lugar, et pagbalin ninyo'y damadal. Bunyagan nyo ida, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
adto